Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уяв умӗн патшалӑх наградисем. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи маттур хӗрарӑмсене саламларӗ. Чи кирли йывӑрлӑха лекнисене васкавлӑ пулӑшу парасси. Чӑваш Ене тепӗр икӗ санавиаци автомашини килсе ҫитнӗ. Кунта пин-пин хаклӑ документ упранать. Раҫҫей архив служби кӑҫал 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑрнарсем иртнӗ ҫул ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарассипе лайӑх ӗҫленӗ. Хресчен фермер хуҫалӑхӗсенче чӑх-чӗп ӗрчетессипе, аш-какай тирпейлессипе аван тӑрӑшнӑ. Районта сӗт сӗвӗмӗ хӑпарнӑ, мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 6% яхӑн ӳснӗ. Вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнлерех ӗҫленине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экономикӑри социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май хакларӗ. Районта агропромышленноҫ комплексне аталантарма пысӑк пулӑшу уйӑрнӑ. Субсиди мелӗпе 33 хуҫалӑх тата фермер 94 миллион тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ. Вӑрнар районӗнче пӗлтӗр 17 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ. Районта ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарассипе малашне те кӑтартуллӑ ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетмелли фермӑсем тума кӑҫал тӑхӑр инвестици проекчӗ пӑхса хӑварнӑ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа виҫӗ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫал вара вӗсен шучӗ тӑххӑра ҫитнӗ. Канашлӑва пухӑннисем ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Вӑрнарсен вак тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарассипе, усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Вырӑнти хыснан тупӑш пайне ӳстерсе халӑхӑн ӗҫ укҫине хӑпартмалла. Вӑрнар районне илес пулсассӑн ӗнтӗ кунта потенциал вӑйлӑрах. Вӗсен промышленность енчен илсессӗн те лайӑхрах аталанса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир кӑҫалхи ҫул валли анчах мар, 2019-мӗш, 2020-мӗш ҫулсем валли хамӑр умра тӗллев лартрӑмӑр. Ҫынсем умӗнче пирӗн мӗнле паянхи куна ӗҫлемелли ӗҫсем пур, вӗсене веҫех туса пӗтерсе памалла. Вӑрнар районӗсем ҫурт-йӗр тӑвасси пирки пӗлтӗрхи кӑтартусене малтанхи ҫулпа тӑрсассӑн пӑртак пӗчӗкрех ӑна вӗсен пысӑклатмалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ калаҫрӑмӑр жилищно-коммунальнӑй хозяйствӑра кӑлтӑксем пур, вӗсене татса парса пӗтермелле. Ял ҫыннисем паянхи куна ҫул тунине курса тата ытларах ыйтаҫҫӗ укҫа-тенкӗ ҫул-йӗрсе туса парса пӗтермешкӗн. Эпир пӗр ҫулта туса пӗтерейместпӗр, ҫавӑнпа та кӑҫал 5 миллиард, пӗлтӗр 5 миллиард уйӑрнӑ, 2019 ҫулта 5 миллиардан кая пулмасть. Ҫавӑнпа та ҫулсерен эпир пурнӑҫ шайне лайӑхлатнӑҫемӗн лайӑхлатса пыратпӑр тесшӗн. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе 45 ҫынна чысларӗ. Вӗсен йышӗнче медицина, вӗрентӳ, культура тата ытти тытӑмсенче чылай ҫул тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Уяв саманчӗсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫулленех патшалӑх наградисемпе пин ытла ҫынна чыслаҫҫӗ. Чылайӑшне правительство ҫуртӗнче саламлаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пухӑннисене хӑйсене шанса илнӗ профессире яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн ырласа тав сӑмахӗсем каларӗ. Ҫак ҫынсем пулас ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине ҫирӗплетрӗ. Тата, паллах, пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламларӗ. Пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ытарайми тата хаклӑ хӗрарӑмсем питӗ ырӑ ӗҫсем нумай тӑваҫҫӗ. Килте ҫемьере те, ӗҫре те, пурнӑҫра та арҫынсене вӗсем хӑйсен ӑшӑ чӗри ҫумӗнче ӑшша парса и пирӗн чӗресем хумханса каяҫҫӗ, эпир те вӗсемпе пӗрле ырӑ ӗҫсем тума яланах хатӗр. Пирӗн чӑваш пикисем вӗсем пултаруллӑ, маттур, сӑпайлӑ, ытарайми хитре хӗрсем тесе каласшӑн. Наградӑна тивӗҫнисем хушшинче медицина анинче тӑрӑшакансем те пулчӗҫ. Нина Антонова университет хыҫҫӑн бактериолог профессине кӳленнӗ. Халӗ ӗнтӗ ӗҫне килнӗренпе 40 ҫула яхӑн иртнине сисмерӗм те тет. Ҫак наградӑна тивӗҫнӗшӗн питӗ савӑннӑ хӗрарӑм ӗҫе юратса пурнӑҫлани чи пӗлтерӗшли тесе палӑртать. Ҫак тӗллеве тӗпе хурса тӑрӑшнӑранах пуль вӑл паян та тава тивӗҫлӗ тухтӑр ята илме тивӗҫ пулчӗ. Эп пӗтернӗ Казанский институт медицинский, хам ҫак пӗтернӗ хыҫҫӑн мӗнле лабораторине килнӗ, ӗмӗр ӗҫлеп ҫак мӗнле лабораторинче хамӑн юратнӑ профессипе. Пирӗн капла ӗҫ пурне те курӑнмасть. Лабораторинче ӗҫлени вӑл ҫынна пурне те курӑнмасть. Но пирӗн ӗҫлени результачӗ вӑл питӗ пысӑк. пулӑш парать. Ӗҫе чунтан тусан вӑл яланах ӑнса пырать тесе палӑртать Вӑрмарти ваттисен ҫуртӗнче вӑй хуракан Нина Петрова. Ҫынсене йывӑр вӑхӑтра пулӑшни пархатарлӑ ӗҫсенчен пӗри. Ӑна пурнӑҫлама чӑтӑмлӑх, ӑнлану тата вӑй-хал кирлӗ тесе пӗлтерет Нина Ивановна. Паян вӑл Чӑваш Енри халӑха социаллӑ пулӑшу паракан тава тивӗҫлӗ ӗҫчен ята илчӗ. Ваттисен ҫуртӗнче эпӗ ӗҫлетӗп 25 ҫул. Малтан вӑхӑтлӑх ӗҫленӗ биржӑран ячӗҫ ӗнтӗ ӗҫлеме. Вара яланлӑхах юлтӑм. Яланлах уже 22 ҫул февральте пулчӗ манӑн. Питӗ юрататӑп хамӑн ӗҫе. Ваттисемпе те, ҫамрӑксемпе те йывӑр ӗҫлеме. Но хальхи ӑрусем питӗ йывӑррисем килеҫҫӗ. Ҫамрӑксем питӗ нумай ваттисен ҫуртне килеҫҫӗ пурӑнма. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Кӑҫал Чӑваш Республики 98-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ал ӑстисем ку хутӗнче Сӗнтӗрвӑрринче пуҫтарӑнӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем вара республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе халӑха юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. Китай ҫӗршывӗнчен те пысӑк делегаци килме кӑмӑл тунӑ. Уява еплерех хатӗрленнине правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Экономика форумӗ вырӑнне кӑҫал Республика кунӗнче Атӑл Янцзы Канаш иртӗ. Ӗҫлӗ хутшӑнусене аталантарас тӗллевпе Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регион ертӳҫисемпе Китай ҫӗршывӑн делегачӗсем пухӑнӗҫ. Хӑнасене оперӑпа балет театрӗнче йышӑнма палӑртнӑ. Вӗсемех регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну курава хутшӑнӗҫ. Ҫавна май правительство председателӗ Иван Моторин культура программине Хӗвелтухӑҫ хӑнисемпе пӗрле хатӗрлеме ыйтрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре пӗтӗм чӑвашсен Акатуй уявне анлӑн паллӑ тӑвӗҫ. Раҫҫейри 20 регион пултарулӑх ушкӑнӗ хӑй юрри-ташшипе паллаштарӗ. Ҫак кунах Каҫалапа Кӳлемӗшре Пӗтӗм тӗнчери фейерверксен 11-мӗш фестивалӗ пуҫланать. Унта Раҫҫейрен икӗ ушкӑн пулӗ. Ҫав шутра Шупашкарти пиротехниксем те. Ыттисем Китай, Мальта тата Беларуҫ республикисенчен шоу кӑтартӗҫ. Ҫӗртмен 24-мӗшӗнче Раҫҫей ал ӑстисен конкурсӗнче хутшӑннӑ маҫтӑрсен ӗҫӗсене Сӗнтӗрвӑрринчен Шупашкара курава илсе килӗҫ. Ал ӗҫ ӑстисен хулинче пурне валли те ӑсталӑх класӗсем йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне Анне монуменчӗ патӗнче ача-пӑча хорӗ юрлама тухӗ. Унта Чӑваш Енри чи пултаруллӑ пин ача хутшӑнӗ. Хатӗрлеве хула тулашӗнчи кану лагерӗсенче йӗркелӗҫ. Республика кунне кӑҫал Красноармейски районӗ те йышӑнать. Уяв тӗлне унта ҫулсем юсамалла тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Фельдшерпа акушер пункчӗ уҫмалла. Республика кунӗ пынӑ тапхӑрта Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртнӗрен вӑйӑсене пӑхма юрӑ уйӗнче ятарлӑ экран вырнаҫтарӗҫ. Тӗп урамсене те спорт уявне халалланӑ плакатсемпе илемлетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Шӑп 100 ҫул каялла Раҫҫейре архив служби йӗркелемелли хушу ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен патшалӑх истори архивӗ те харӑсах темиҫе пӗлтерӗшлӗ пулӑма паллӑ тӑвать. Хӑйӗн 95 ҫулне Раҫҫей архив служби пӗр ӗмӗр тултарне тата ҫӗнӗ ҫурта куҫнине. Ҫак уявсемпе кунта ӗҫлекенсене Чӑваш Ен культура министрӗ Константин Яковлев саламларӗ. Чӑваш Ен пуянлӑхӗ ҫак мулран та хаклӑрах документсенче, сӑнӳкерчӗксенче тата хаҫат-журналсенче упранать. Кунта вӗсен шучӗ миллионран та иртет. 17-мӗш ӗмӗрсенчи ҫырулӑхсемпе те паллашма пулать. Архивра ӗҫлекенсем хаклӑ документсене те типтерлӗн пуҫтарса пыраҫҫӗ. Ятарлӑ пӳлӗмсене хурса ҫамрӑк ӑру валли упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Архив ҫӳлӗкӗсем 1941 ҫултанпах тулса пыма пуҫланӑ. Иртнӗ ҫул вӗсене кӑшт пушатнӑ. Шупашкарти Уроков урамӗнчи архивӑн хушма ҫуртне куҫарнӑ. Кунта вӗсене электронлӑ майпа ҫырса хатӗрлесе пыма та май пур. Пирӗн патӑрта упранакан документсем вӗсем ахалех выртмаҫҫӗ. Вӗсемпе эпир ӗҫлетпӗр. Выставкӑсем те тӑватпӑр, сборник документов тетпӗр ӗнтӗ, вӗсене те ҫыратпӑр. Тата журналсем, журнал та кӑларатпӑр хамӑрӑнне. Ҫавӑнпа тем пек, тем пысӑкӑш тавтапуҫ тесшӗн. Паян ӗҫлекенсен настроенийӗ те лайӑх. Тата 2012 ҫулпа танлаштарсан пирӗн ӗҫ укҫи икӗ хут ӳсрӗ. Ҫакӑ пирӗн сотрудниксен ҫинче те паллӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Чӑваш Енри чи аслӑ учрежденисенчен пӗри. Ҫакна культура министрӗ Константин Яковлев кунта ӗҫлекенсене тата архив ветеранӗсене саламланӑ май асӑнчӗ. Эсир питӗ хаклӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑватӑр, терӗ вӑл. Ҫак ӗҫре чылай ҫул тӑрӑшакансене тав хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Зина Костова, Юлия Важенина, Борис Андреев. Сиплевҫӗсене пулӑшу Чӑваш Ене тепӗр икӗ ҫӗнӗ санавиаци автомашини килсе ҫитрӗ. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ха вӗсем пурте пӗлекен васкавлӑ пулӑшу автомашинисенчен? Пӗрре пӑхсан васкавлӑ пулӑшу машинисенчен ҫӗнӗ автомашинӑсем нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Анчах та санавиаци тесе вӗсене ахальтен каламан. Ҫак техникӑн хӑвӑртлӑхӗ пурне те тӗлӗнтерме пултарать. Калӑпӑр, Канашран Шупашкара ҫитме чи нумаййи те 40 минут каять. Кашни ҫеккунт хаклӑ чухне, паллах, ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хӑвӑртлӑхӗпе ҫеҫ мар, асӑннӑ техникӑра йывӑр чирлисене пулӑшма та мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ҫав шутра чӗрепе ӳпкене сывлаттарса яма пулӑшакан аппаратсем те. Летом был очень трагичный. Ку хӑрушӑ тӗслӗх ҫулла пулса иртрӗ. Пӗчӗк ача шыв каткине кӗрсе ӳкнӗ. Аслисем тӳрех курман ҫакна. Реаниматологсем вӑхӑтра ҫитни ҫеҫ ачан пурнӑҫне ҫӑлса хӑварчӗ. Санавиаци машини пулӑшнипе вӑхӑтра республика больницине ҫитертӗмӗр. Регион тулашӗнче йывӑрлӑха лекнӗ ентешсене пулӑшма та асӑннӑ автомашинӑсемпе тухтӑрсем хӑвӑртах ҫитеҫҫӗ. Е, калӑпӑр, чирлӗ ҫынсене урӑх хулана леҫме тивсен те халӗ хаклӑ вӑхӑт сая каймӗ. Ҫывхарса пыракан хӗрарӑмсен уявӗ ячӗпе Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкул-интернатра вӗренекен ачасем учительсемпе хӑйсен амӑшӗсене концертпа саламларӗҫ. Куҫ начартарах курни хӗрсемпе каччӑсене хӑйсене чӑн-чӑн артист евӗр пулма пӗрре те чӑрмантармӗ. Папа милая, родная, лучше всех одна такая. Даже если я шалю, все равно тебя люблю. Ҫак шкулта вӗренекенсемшӗн сцена ҫине тухма пултарни пысӑк савӑнӑҫ. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ валли вӗсем пысӑках мар концерт хатӗрленӗ. Ҫак уявӑн тӗп номерӗ Латин Америкӑран килнӗ бачата ташӑ пулса тӑчӗ. Саккӑрмӗш класра вӗренекен хӗрсене ӑна лартма ритм студири ташӑ ӑсти Борис Ильин пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ ташша хӗрсем уйӑха яхӑн хатӗрленӗ. Сцена ҫинчи пултарулӑхӗ вӗсене хавхалантарсах янӑ. Хӗрсем малалла та ташӑ енӗпе аталанатпӑр теҫҫӗ. Мне очень понравилось. Мана ҫак ташша вӗренме, сцена ҫине тухма питӗ килӗшрӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн кӑмӑл ҫӗкленчӗ, пурнӑҫа ҫӗнӗлӗх кӗчӗ. Вӗренӳре ӗлкӗрсе пыма, тӗрлӗ уявсене хатӗрленме ташӑ ушкӑнне ҫӳрекен хӗрачасене шкулти воспитатель Татьяна Ромовна пулӑшса пырать. Шупашкарти сусӑр ачасен шкулӗнче вӑл 15 ҫул вӑй хурать. Ачасемпе ӗҫлемен те хӑйӗн евӗрлӗ йывӑрлӑхӗсем пур. Анчах та эпир вӑл йывӑрлӑхсем ҫине пӑхмастпӑр. Тӗрлӗ тӗслӗ мелсем тупса йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Паян куна ачасем пирӗн ташлама ҫӳренипе эпир питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек проектсем пулни пирӗн ачасене тата ытларах хавхалантараҫҫӗ, малашне чипер йӗркеллӗ аталанма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫак ташӑ ушкӑнне йӗркелесе янӑшӑн, ачасене интереслентернӗшӗн. Малашне те ҫак пирӗн ҫыхӑну пуласса шанса тӑратпӑр. Ташӑ кружокне ҫӳрени сусӑр ачасен кӳлепине илемлетме, ытти ҫынсемпе паллашма тата пурнӑҫри шанӑҫа ӳстерме пулӑшать. 2018-мӗш ҫул волонтерсемпе хӑйсен ирӗкӗпе пулӑшакан ҫынсен ҫулӗ. Ҫавӑнпа та Перекет банкӗ сусӑр ачасене малалла та ҫӗнӗ енсемпе аталанса пыма пулӑшса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Александр Петров. Чӑваш тӗррин музейӗнче Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн тӳлевсӗр курав уҫӑлчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кунти тупрасене хакларӗ. Перекет банкӗ музейсене тӳлевсӗр кӗме май паракан акци иккӗмӗш ҫул ирттерет. Кӑҫалхине Чӑваш Енре иртекен Иван Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫулталӑкне халалланӑ. Йӗркелӳҫӗсен тӗп тӗллевӗ – Чӑвашстан еткерлӗхӗпе ытларах ҫамрӑксене паллашма явӑҫтарасси. Курава паян килнисенчен нумайӑшӗ Чӑваш тӗррин музейӗнче пӗрремӗш хут пулнине пӗлтерчӗҫ. Тӗрлеме вӗренес текенсем валли кунта ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи ултӑ сехетчен эрне вӗҫӗчченех музея ҫитсе килме пулать. Шкул ачисене професси суйласа илме пулӑшаҫҫӗ. Тӗп хулари 46-мӗш гимназире вӗренекенсем «Каскад» предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Тепре тӗл пулччен. Металтан тунӑ хатӗрсене ультрасасӑпа хӑшкаҫҫӗ. Сасӑ хӑлхана ҫурасла пулин те пӑхма питӗ кӑмӑллӑ. Электроҫыхӑнусемпе тата изоляторсемпе ӗҫре мӗнле усӑ курмаллине предприяти ӗҫченӗ каласа кӑтартрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ шкул ачисене техника профессийӗпе паллаштарса кӑсӑклантарасси. Производствӑра ачасем проект мӗнле ҫырмаллине тата ку е вӑл хатӗре мӗнле пуҫтармаллине те ӑша хыврӗҫ. Раньше не очень хорошо представляла. Инженерсем мӗнле ӗҫленине эпӗ унччен пӗлмен. Эпӗ шутланӑ йӑлтах алӑпа тӑваҫҫӗ тесе. Ҫӗнӗ технологисем пуррине пӗлмен. Халӗ куртӑм, йӑлтах урӑхла. Пире кӑтартрӗҫ йӑлтах мӗнле ӗҫленине. Инженер пулса ӗҫлеме тата ытларах кӑмӑл халӗ. Ку ачасем шкулти инженер класӗнче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем хӑш аслӑ шкула е колледж-техникума вӗренме каяссине палӑртман-ха. Ку чухне Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пулӑшма хатӗр. Ҫавна май «Каскад» предприятире шкул ачисем валли экскурси йӗркеленӗ те. Пулас техниксем вӗрентӳ усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Предприяти ӗҫ-хӗлне хӑйсен куҫӗпе курса хакларӗҫ. Кунта ӗҫлекенсенчен кирлӗ канаш-сӗнӳ те илчӗҫ.